Ja nüüd, kui see vlog üles läheb, siis tänaseks on juba Ander ja Kirke võit. Nii et palju õnne, Ander ja Kirke! Me oleme teel uuesti basaarile, sest eelmine kord me käisime vaatamas, see kord me lähme kauplema. Ja ma proovin näidata võimalikult palju, kuidas see Türgi basaari elu siis ka välja näeb. Nüüd me oleme kohal siin. Asja on juhkralt. Iga päev end ütleb sulle, et tule sisse. Ma näitan sulle kõike. Võid ainult proovida. Sa ei pea ostma. Ja mis on sinu suurus? Ja siis ütled, oma suuruse ja siis sa oled võrgus. My friend. All right, my friend. Hello from Turkey. Yeah. Yes. I have upstairs. Suurepärane näide. Yeah. Eks ongi. Nad on kõige sõbralikumad venad üldse. Teine korrus, see on sama korrus. Mis sa otsid, Karmi, muidu üldse? Emmele kotti ja veel? You're in Estonia? Yes. I know, because I have been 2 times in Tallinn. I was in Swiss hotel, near of Sepp Bank, near of Stockman. Yes. Yeah, I know Coca-Cola Plaza, Old Town, Venus Club, everywhere I had been. 2 times I had been. Before the pandemic, 2019, I was last time, 2017. Two times I had been in there. Teine pood, see vend just seal. Tulime see poodi, ta ütles esimese asjana, et tulge minu poodi, tundke ennast nagu vabalt, vaadake ringi. Ma tean, et te väsinud, teised kõik pakuvad teile ainult tule vaata, suruvad. Et ma seda ei tee, et vaadake lihtsalt rahulikult ringi ja siis kui midagi meeldib, ütle. Ja läks aega umbes aluminuti, 30-45 sekundit, kui ta oli platsis. No nii, ma näitan sulle ainult 4 sellist mingit brändi. No ja nüüd siin ma olen. Tere. Näite, mis siin sees on. Mis siin sees on, räägi nagu päriselt. Siin on 50 erinevat maarundit. Nagu, siin eukalüptist kuni... See tõmbas silma päris märjaks, isegi nuusutada. Kohalike türgi ravimiteni välja, et see on selline kõigi külmetluste, viiruste vastu. Näe on, et kõik müüjad on ise ka tegelikult suht väsind juba. Nad suruvad küll, aga mitte nii aktiivselt kui eelmine kord, et päev hakkab jõudma juba sellel ajal, kus pannakse siin poodi kinni. Kõige kõige on see, et me kõndisime 2 sekundit tagasi vast ennast mööda, ta ütles täpselt samu lauseid. Need on kõik repeedi veel sinna. Või jalad valutavad. Karmini jalad valutavad, aga hakkame tagasi minema, jõuame sööma ka enne. The next day. Nagu selja tagant on näha, siis põhimõtteliselt sellised pilved on olnud terve päev. Aga need on kuidagi hotelli taga ja mujal sisemaal. Ehk siis meil siin hotellis ikkagi on 30 kraadi, 32 kraadi on nüüd sooja terve päev ja ilma tuuleta. Praegu on Martin ja Ots selle lange varjuga siis paadi taga sõitmas see kord. Ja siin vee ääres ujub selline vend, lihtsalt püüab kaludele mingi snorgeldamismask. Korralik Kamo Kalipso.
palun likeige, subscribeige ja tulge, öelge kommentaaridesse, mida me järgmisena teeme.